Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щӏэсыр Кушпэ Маринэщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнщ ди хэгъэгум и къэхъукъащӏэхэм. Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэ Темрезов Рашид тхьэмахуэ кӏуам Москва щыӏущӏащ Урысей Федерацэм энергетикэмкӏэ и министр Шульгинов Николай. Ахэр хэплъащ республикэм и гъэсын-энергетическэ комплексым зегъэужьыным теухуа упщӏэхэм. Темрезовым зэӏущӏэм и деж щыжиӏащ Урысей Федерацэм и Президентым къыхуигъэува пщэрылъхэр зэрагъэзащӏэр икӏи Къэрэшей-Шэрджэсым и щӏыналъэ сетевой организацэхэр зэрыгъэубыдыным хуэунэтӏа лэжьыгъэхэр зэрырагъэкӏуэкӏыр. Шульгинов Николай къызэрыхигъэщамкӏэ, ди республикэм ехъулӏэныгъэшхуэхэр зыӏэригъэхьащ цӏыхухэм щӏыуэпс гъуэзыр зэранэсыр щӏагъэпсынщӏэнымкӏэ. 252 гъэм ехъулӏэу Къэрэшей-Шэрджэсым щрагъэкӏуэкӏынущ гъуэз кӏуапӏэ бжьамийуэ километрищэрэ ищӏым щӏигъу. Ахэр янэсынущ къалэ, къуажэ тӏощӏым щӏигъум. Уафэгъуагъуэ макъ повесть цӏэрыӏуэр зытха ди лъэпкъэгъу совет тхакӏуэ, журналист, публицист Лохвицкий Михаил Абыкъу Джэрий къызэралъхурэ мазаем и 91-м илъэсищэ ирикъуащ. А махуэщӏым теухуа щӏэджыкӏакӏуэ конференц убгъуа щекӏуэкӏащ Хьэбэз район библиотекэм и деж. ӏуэхугъуэм хэтащ ди корреспондент Къардэн Заремэ. Лохвицкий Михаил Юрьевич Аджыкъу Джэрий и гъащӏэмрэ и къекӏуэкӏыкӏамрэ уриплъэжмэ, жиӏащ конференцыр къызэӏуихкӏэрэ ар къызэзыгъэпэща библиотекэм и унафэщӏ Дэвыгъуэ Фатимэ. Птхыжын гъащӏэ гъуэгу къэгъэшыпӏэ зэрикуэдам умытхакӏуэми тхакӏуэ уищӏыну апхуэдэт. Лохвицкий и адэшхуэр сабийуэ Кавказ зауэм щыгъуэ урыс сэлэт щӏалэм къигъуэту зэрипӏар иджы зэрыадыгэ дунейуэ ящӏэ ӏуэхугъуэщ. Атӏэ дауэт япэ дыдэу Лохвицкий и цӏэр ди дежкӏэ къызэрыӏуауэ щытар? Аджыкъу Джэрий Лохвицкэ ди къуажэм къызэрыкӏуа хъуар. Ныбжьышхуэ диӏэ щхьэкӏэ апщыгъуэм дыщӏалэт. Нобэ хуэдэу апщыгъуэм адыгэм ди къекӏуэкӏыкӏар дыджыфыну тхылъ апхуэдэхэр бгъуэту щытакъым. Апхуэдэ зыгуэр къытӏэщӏыхьэмэ, мы дунейм къытхэмыхъуа щымыӏэу дыбжу ара зэрыщытар. Лохвицкэ жыхуаӏэр дунейм тетуи дымыцӏыхуу, Нэхущ Мухьэмэд тхьэмыщкӏэр Москва институт, литературнэ институтым езыгъэджа Озеров дей ӏуэхукӏэ кӏуауэ, абы къритауэ щыта журнал альманах Грузием къыщыдэкӏыу Дом под чинарами жэуэ. Иджы абы итт Громовый гул жыхуиӏэр. Ар къихьри зэӏэпытхыу деджа, ауэ уеджэм и мызакъуэу апхуэдэ ущеджэкӏэ уиӏэнуи ухуей. Ар дэркӏэ куэдым дыщэм я нэхъ дыщэм нэхърэ нэхъ лъапӏэу къэдбжу щыта апхуэдэ тхылъхэр. Адыгэм и тхыдэ гъуэгуанэм зи цӏэ къытезынахэм зэращыщыр зы ӏуэхугъуэ лъэщу къигъэнащ Аджыкъу Джэрий. Абыи и гугъу ищӏащ тхыдэдж Хьэкъун Мухьэмэд. Лохвицкэ пленумым зыхуигъазэу итхауэ щыта письмо. Адыгэхэм я ӏуэхур мыра. Хэплъауэ, дахэ цӏыкӏуу адыгэм я ӏуэхур зэгъэзэхуэжын хуей, я бзэр хуиту яджу щӏыжын хуей жиӏэу, ипэ дыдэ апхуэдэ дэ ди зэманым зытхыфар ара. Апхуэдэ лӏыгъэ зыми къыкъуэкӏакъым. Абы и ипэкӏэ зыгуэрым къыкъуэкӏа Гъукӏэкъул Даутрэ Къалмыкъ Аслъэнбэчрэ. Айтӏур илъэсищэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, дэ область диӏэу щытакъым, автономнэ область, дэ диӏэу щытар округ. Айтӏум я фӏыгъэкӏэ къэрал утыку ихьэхэри область къыдрагъэтауэ щыта, Черкесская автономная область жэуэ. Къэрэшей-Шэрджэсми Къэбэрдей-Балъкъэрми къызэрыкӏуам и фӏыщӏэ ин хэлъщ ди тхакӏуэ Хьэнфэн Хьэлым. Мыбыкӏэ икӏауэ Кърымым зыгъэпсэхуакӏуэ кӏуауэ япэ дыдэ Лохвицкэм хуэзари къэзыцӏыхуари арат. Абы къригъэблагъэри и унагъуэ хьэщӏапӏэ къишауэ, лъагъунлъагъу адыгэ къуажэхэм куэду къыщрашэкӏат. Хуабжьу гъэщӏэгъуэнт Лохвицкий жиӏэхэм уедэӏуну. Ауэ езыри куэдым щӏэупщӏэт. Щӏэупщӏа? Даурэ уэшхыр жери. А махуэм дунейр бзыгъэт, ауэ пшэ тӏэкӏухэр къызэхуихьэсу щӏидзати, уэшх къемышхащ жэуэ къыщыджьэдэкӏым щыгъуэ, уэшхыр даурэ адыгэкӏэ жери къыщыдэупщӏым щыгъуэ, жетӏа. Итӏанэ уэр жетӏа. Ауэрэ дызэпсалъэурэ гу лъита. Абыкӏэ къех псори жиӏа укӏэ щӏедзэ, жиӏа, ар зэрыгъэщӏэгъуэн, жиӏа. Уэм, космосым псори къытекӏа, уафэри, уэшхри, уэри, уэсри. Егупсысри, зы псалъэм куэд къыщытекӏыфкӏэ, жиӏа, а бзэр псом нэхърэ нэхъыжь дыдэу, бзэ нэхъыжь дыдэхэм ящыщу къалъытэ бзэщ, жиӏа. Сэ нобэ си гур хохъуэ, жиӏа, сымыцӏыху куэд къызоцӏыху, жиӏа. Ди бзэри ижь-ижьыж дунейм тета бзэхэм зэращыщыр, жиӏа. Си гум ӏэфӏу дэлъу иджы сыкӏуэжынущ ди деж, жери абы щыгуфӏыкӏыу жиӏауэ щыта. Адыгэ тхыдэр гъуджэу къызэрыщыж и тхыгъэхэм я хьэтыркӏэ Аджыкъу-Джэрий и щӏыхьыр ягъэлъапӏэу Хьэбэз къуажэм и зы уэрам и цӏэр фӏащауэ щытат. Зи цӏэ ираӏуа Лохвицкэ уэрамым сыкъыщыхъуащ, абдежым сыщапӏа, си цӏыкӏущхьэр абдежым щесхьэкӏащ. А ӏуэхугъуэр къезыгъажьэу зи гум къэкӏыу къезыхьэжьар Уэзрокъуэ Хьэмидт. Уэзрокъуэ Хьэмид си адэшхуэр псэути, нобэ хуэдэу си нэгум щӏэтыж адыгэ лӏыжьхэр хъурыфэ пыӏэхэр ящыгъыу тетӏысхьэпӏэшхуэм къыщызэхуэсрэ хъыбарыжьхэр жаӏэу здызэхэсым Уэзрокъуэ Хьэмид зытригъахуэти, жэм къэкӏуэжыгъуэм зытригъахуэт, шкӏэуэ баш цӏыкӏур къищтэт, къыдэкӏуейти, и куэдрэ и гугъум къыхуищӏмэ къыхуищӏурэ, мыдэ ӏуащхьэжьым къыщригъажьэ жыхуаӏэм хуэдэу лӏыжьхэм апхуэдизымкӏэ а Лохвицкэр я гум нигъэсу ябгъэдилъхьати, мыра уэрам и цӏэр фӏэсщыну сыхуейщ щыжиӏэм, зы нэрыбгэ къахэкӏакъым, хьэуэ, мы пщӏэр сыт жэуэ. Зэдащтэри зэуэ зэдаӏэтри уэрам и цӏэр фӏащауэ щыта. Жагъуэ зэрыхъунщи, уэрамым а фӏэщыгъэцӏэр иджы Хьэбэз къуажэм щиӏэжкъым. Нэхъыжьу къекӏуэлӏам зыжьэу зэдыжаӏащ, дяпэкӏэ а цӏэр адыгэ къуажэхэм щызэфӏэгъэувэжыныр хуабжьу игъуэу. Грузием, Тбилиси дей архив куэд щыӏэ. Куэд адыгэхэм я лъэныкъуэкӏэ дэдейуэ щыӏэщи, Лохвицкэ абдеж щеджами, щыпсэуами къыхихыфу хузэфӏэкӏыр адыгэм щхьэкӏэ къыхихауэ солъытэ. Абы щхьэкӏэ езыр нобэ къытхэмытыжми, и лъэужьыр дахэ цӏыкӏуу, ищӏахэр, итхахэр дахэ цӏыкӏуурэ мис мыпхуэдэу ди щӏалэгъуалэ къэхъухэм едгъэцӏыхун хуэдэу къысщохъу. Лъапӏэ, уасэ иӏэкъым абы дэ къытхуигъэнами, зэрытхъумэрэм дыпылъщ. Тхыдэ джыным хэзыщӏыкӏыу хъуам зэдэарэзыуэ зэдыжаӏэ мы еджагъэшхуэ, тхакӏуэ, журналист мэхъаджэу дунейм тетам адыгэм ди цӏэр ину зэригъэӏуамкӏэ фӏыщӏэшхуэ зэрыбгъэдэлъыр. Хэку зауэ иным лӏыхъужьыгъэ хэлъу тенджыз лъэсырыдзэм хэта, Грузием и журналист союзым и тхьэмадэу куэдрэ тета Мтацминдэ бгыщхьэм щиӏэ пантеоным щыщӏалъхьэжа куржы пащтыхьхэм ябгъэдэлъу зи кхъащхьэр абдеж щагъэлъэпӏа адыгэлӏым ди деж Лохвицкий Аджыкъу-Джэрий и тхыдэцӏэр щызэбгрыгъэкӏынкӏэ мыпхуэдэ зэхыхьэхэм хуабжьу мыхьэнэшхуэ яӏэщ. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Лохвицкэм и гъащӏэмрэ и творчествэмрэ теухуа конференцым щыщ репортаж убгъуа гъубж къакӏуэ ди икӏыгъуэм феплъыфынущ. 202 илъэсым мис мыпхуэдэу щӏымахуэ шылэу дунейм ехыжауэ щытащ ди лъэпкъэгъу, журналист, тхакӏуэ, усакӏуэ цӏэрыӏуэ. Илъэс бжыгъэ куэдкӏэ ди ГТРК-м и радиом и адыгэ къудамэм и редактору щылэжьа Адзын Мухьэмэд. Абы теухуа псалъэр игъэхьэзыращ Къардэн Заремэ. Адзын Мухьэмэд адыгэбзэм хуиӏа лъагъуныгъэри щӏэныгъэри къыщежьар езым зэрыжиӏэжу щытамкӏэ зыщалъхуа и къуажэ Хьэгъундыкъуейт. Черкесскэ педучилищэрати, абы къыщӏэтӏысхьэ ныбжьыщӏэхэм щӏэныгъэфӏ ятынымкӏэ лъабжьэ быдэ зэфӏэзыгъэува щӏэлэегъаджэ мы къулыкъущӏапӏэри, Карачаевск дэт институтри абы хэплъхьэжмэ, зыкӏи гуныкъуэгъуэ хууимыӏэу адыгэбзэкӏэ лажьэ организацэм бгъэкӏуэну ӏэщӏагъэлӏхэм яхэуват Мухьэмэди. Уэтэщей Хьэгъундыкъуей щыегъэджакӏуат, итӏанэ щӏэныгъэ Хьэбэз район обществэми тӏэкӏурэ щыӏауэ, Шэшэнми щылэжьат егъэджакӏуэу, абы и жэуапу езым мыпхуэдэу жиӏэу щытат. Егъэджакӏуэ ӏэщӏагъэр къыщӏыхэсхар сщӏэкъым. Сабийхэр фӏыуэ слъагъуу арагъэнт, ауэ журналистикэри нэхъыфӏыжу слъагъут. Журналист, журналистикэ жыхуаӏэ псалъэм и гурыӏуэгъуэр ар зэхэтхатэкъым газетым сыкъэтхэн щыщӏэздзам щыгъуэ. Япэ дыдэу соцӏыхуж мис ди гъунэгъу гуэрым и жэмым шкӏитӏ къилъхуауэ щытати, абы теухуауэ хъыбар къэстхауэ щыта. Апщыгъуэм етӏуанэ классым сыхэст. Иужькӏэ цы зыщӏхэм теухуауэ Пхъэш Муаед тхьэмыщкӏэмрэ сэрэ дызэхэту урысыбзэкӏэ урыс газетым къэттхауэ щыта. Цыщ жыхуаӏэр урыскӏэ зэрыжытӏэныр дымыцӏыхуу. Цы къэзыщ цӏыхухэр жытӏэурэ урысыбзэкӏэ ттхыурэ апхуэдэурэ къэтхауэ щыта. Иужькӏэ газетым уэди. Хъыбарыр къыщытехуэм щыгъуэ къэтцӏыхуа цыщыр урыскӏэ зэрыжаӏэр. Нтӏэ, зэрахъуэкӏыжа, ягурыӏуэу тхати, зэрахъуэкӏыжа. Бзэри апхуэдэу щӏэдмыцӏыхур арат, апщыгъуэм первэ ныкъуэ щыӏэт. Абы щыщӏэдзауэ еплӏанэ классыр къэбухыхукӏэ урысыбзэмрэ урыскӏэ еджэнымрэ мыхъумэ адрей предметхэр адыгэбзэкӏэ дджыт. Урысыбзэр апхуэдэу тцӏыхутэкъым. Арауэ къыщӏэкӏынт мы псалъэри дымыцӏыхуу щӏэттхар. Мис абы къыщегъэжьауэ газетым пыщӏэныгъэ сиӏэу сыгъатхэу сыту сыщытахэ. Лэжьэнкӏи цӏыхум яхэтынкӏи опыт хъарзынэ иӏэу къекӏуэлӏэжауэ тхэныр зигу илъ щӏалэр журналистикэм къызэрыхэхутам гъэщӏэгъуэн хэлътэкъым. И гъащӏэм и къекӏуэкӏыкӏар тынш дыдэу къыбгурызыгъаӏуэ усыгъэхэр иӏэххэу литературнэ лэжьакӏуэу ящтат Ленин нур газетым. А лъэхъэнэм къэралыр зытет политикэ системэм Коммунист партым и лэжьыгъэр къэгъэлъэгъуэным дэнэ дежи мыхьэнэ нэхъ лъагэ дыдэ хухихт. Апхуэдэт газетым и парт отделри, арат Мухьэмэди щылажьэр. Хуабжьу срогушхуэ икӏи сроин. Газетым сыщыӏухьам щыгъуэ журналист пажэхэу, адыгэ журналистикэм и лъабжьэр зыгъэтӏылъахэу Бахътыр Исмэхьил, Хьэгъундокъуэ Рэмэзан, Мамхэгъ Жыхьэбэн, Шурдым Кушыку, Брат Хьэбас сымэ сазэрыдэлэжьар. Мис ахэм дерс куэд къызата. Псом хуэмыдэу къыздэӏэпыкъуа Хьэгъундокъуэ Рэмэзанрэ Бахътыр Исмэхьилрэ. Адзын Мухьэмэд жыхуиӏа лъэхъэнэр фӏы дыдэу ещӏэж Къантемыр Тыркубий. Зи гугъу ящӏ нэхъыжьыфӏхэм я нэӏэм щӏагъэувауэ лъэхъэнэм журналистикэмкӏэ япэрей лъэбакъуэхэр ичын хущӏыхьат Тыркубий. Пхъэш Муӏэедрэ езырэ зэгъунэгъуу псэухэт. Абы Муӏэед ӏэджэри жиӏэт. Мыхэр Адзынкъым, мыхэр Пхъэшу ятхыу щыта иужькӏэ. Си къуэш жиӏэт. Си къуэш жиӏэт. Си къуэш. Муӏэедыр лажьэти, Муӏэедым нишэщ аби. Къыӏухьэри абдежым езыри гуфӏа дызэрыцӏыхухэти. А далэм къыщыщӏэдзауэ ди нэӏуасагъэр, ди цӏыхугъэр, ди адыгагъэр нэхъри щӏэхуабжьэурэ Мухьэмэд узыфӏэмыкӏыжыну а жысӏа щэнхэр зыхэлъ цӏыхут. Цӏыху щыпкъэт. Абы уепсэлъэныр, убгъэдэтыныр бужэгъутэкъым. Апхуэдизкӏэ абы нэхугъуэ къыпкърыкӏым щэ уэри уигъэхуабэ, уигъэин къыпщыхъут. Уи дзыхьыр, уи гурылъыр ебгъэзыну Мухьэмэд хуэдэ цӏыху гъуэтыгъуейт. Ди деж ӏукӏыжу радиом щыкӏуэжам щыгъуэ си щхьэкӏэ си жагъуэ щӏэхъуар. Мыхуэдэ щӏалэфӏыр тхокӏыж. Жыжьэ кӏуэтэкъым, ауэ итӏаникӏи. Махуэ къэс урихьэлӏэжт. Махуэ къэскӏэ нтӏэ зэрихьэлӏэти, ныбжьэгъугъэ хуабжь дяку къыдэхуауэ щыта. А ныбжьэгъугъэм мыхьэнэ хуищӏу езым, езы тхьэмыщкӏэм и зы тхыгъэм щитхыжауэ щыта. Мухьэмэд и ӏэдакъэщӏэкӏ тхылъхэр нобэми цӏыхухэм я тхылъ дапхъэхэм пщӏэ щиӏэу тетщ. Абы иджыри зэ и гугъу ищӏащ и къалэмэгъуу щыта Къантемыр Тыркубий. Уахътыншэм и гъуэгу жыхуиӏэ и тхылъым ихуа военнэ очеркхэр хуабжьу дызыхуэныкъуэщ тхыдэ пэжыр джынымкӏэ. И усэ зэхуэхьэсахэри дунейм ехыжыным илъэс зытӏу иӏэжу къыдэкӏауэ щытат. А псомкӏи и цӏэр тхыдэм хигъэуващ Адзын Мухьэмэд, апхуэдэ къабзэу къыщӏэна и бын дахэхэмкӏи и цӏыхугъэ къабзэмкӏи. Адыгэ муслъымэнхэм я хьэдисхэр, я зэчырхэр, фарзхэр жэуэ япэ дыдэ къыдигъэкӏа. Мыр хуабжьу къалъыхъуу щыта. Нтӏэ, хуабжьу къалъыхъуу, псом хуэмыдэу жьыгъэм зезыта цӏыхухэм ямыгъуэту. Мухьэмэд Къэрэшей-Шэрджэсым щӏыхь зиӏэ и журналисту щыта. Абы пэмыщӏыжу Россием и тхакӏуэхэм я союзми хэта, журналистхэм я союзми хэта. Адыгэбзэмкӏэ гупсэхуу псалъэ тхэ журналистыр ГТРК-м и адыгэ редакцэм и редактор нэхъыщхьэу зэманыфӏ илэжьауэ, езым къедаӏуэ и цӏыхухэр иӏэжу гуп цӏыкӏур игъэлэжьащ дунейм ехыжыху. Зэман шэрхъыр икӏи гъэщӏэгъуэнщ, икӏи гущӏэгъуншэщ. Гъащӏэм и ныкъуэм уегъэгуфӏэ, и ныкъуэм дежи бетэмалу зэпоуд. Иджыпсту ди къэхъукъащӏэхэр дакъикъэ зытӏущкӏэ зэпыдудынущ, иужьым ди нэтыным къыпытщэжынущ. Модный. Мягкие диваны по комфортной цене «Ангажемент». Собственное конструкторское бюро, сотрудничество с европейскими мебельными ателье, прямые поставки современных тканей и материалов. Создаем трендовые диваны высокого качества. Мебель, интерьерные решения. «Ангажемент». Рады видеть вас в наших фирменных салонах. Город Черкесск, улица Октябрьская, 392. Боль – это не самый лучший спутник жизни. Можно и нужно жить без боли. Специалисты клиники Елены Малышевой в Ставрополе знают, как вам помочь. Не стесняйтесь, не ждите, не терпите. Приходите, и эти специалисты вам помогут. Жить без боли – это счастье. В эфире Радио России Карачаево-Черкессия. Радио России расширила свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм и лэжьакӏуэфӏхэм ящыщу социалист лэжьэкӏэм и лӏыхъужь щӏыхь щызиӏэу республикэм и мэкъумэш лэжьыгъэфӏхэм щыпашэ Кӏыщей Даткэ и ныбжьыр илъэс ищӏ ирикъуащ. Абы къыхуаӏэта махуэщӏым теухуауэ къеӏуатэр Щакӏуэ Мусэлей. 1913 года по сегодняшний день с землей связан. И не ошибся. Кӏыщей Даткэ илъэс пщыкӏущым нэхъ имыту и япэрей гуащӏэ лъагъуэр зэхиублат. А зэманыр хуабжьу зэхэшат и гуащӏэкӏи, я унагъуэм я хьэлъэри гугъутэкъым. Даткэ унагъуэм я нэхъыжьщ, и къуэш нэхъыщӏэр илъэсихт зэрыхъур, и шыпхъу цӏыкӏум илъэсищт и ныбжьыр. Апщыгъуэм я анэр сымаджэ щыхъум, Даткэ Кубан колхозым и трактористу лэжьэн зэхиублат. Надо мной смеялись. Ты еще такой пацан, кто тебе возьмет на работу? Уэ щӏалэ цӏыкӏур дауэ лэжьапӏэ уащтэну жаӏэурэ къысщыдыхьэшххэурэ сыкӏуащ. Арати, ягу къысщӏэгъури, лэжьапӏэми сащтэри, я псэкӏи щыуагъэ хъуахэкъым, сэри сыкъикӏуэтакъым. Ауэ нобэ догупсысэжри, куэдым ядэкъым ди лэжьыгъэр щащтэ зэрыхъу лъандэри. Ар трактористщ, ар апхуэдэуи щытынущ. Абы игъашхэр, абы псори къелъытащ зэрыдунейуэ абыхэм дащтэр. Кӏыщей Даткэ илъэс хыщӏым нэскӏэ езыр щалъхуа къуажэм щылэжьэжащ. Абы ныбжьэгъуфӏ нэхъыжьхэри иӏэжащ, ахэр щапхъэ хуэхъуурэ езым а ӏуэхур иджыжурэ зэпӏэзэрыт щыхъурт. Икӏи бригадэ гупыр цӏыху плӏыщӏым нэсыфу езыри пашэ щыхъури, а ӏуэхури зэдэхъуу фӏы дыдэу зэдаӏыгъыжащ. Езыри зыщымысхьу, адрейхэми яхуэсакъыу зэдэлэжьахэщ. Къарэ и къуэ Даткэ псори къыгурыӏуэрт, и нэӏэ тету, гулъытэ хэлъу щӏыналъэр хъумэн зэрыхуейр абыхэм яӏыгъыфащ. Аращ бригадэ гупым бэвагъэр къыщӏыдэхъуари, иужькӏэ гъэхэр убгъуей хъуами, Даткэ и лӏыгъэм и мыхьэнэр куэдым къагурыӏуами, Кубан колхозым и дунейри зэхэтхъуа хъуами, езым и бригадэр гъащӏэм хъума щыхъуат. Езым и бынхэри лэжьыгъэм хущӏэкъухэу, хуэпэжу игъэсащ. Даткэ и щӏалэ нэхъыжьыр ебланэ классым щеджэу бригадэ слесару щылэжьат. И пщащэ нэхъыщӏэ Олеся щыгушхуэныгъэм зыщиӏыгъырт. Адэри абы щыгушхуэкӏырт. В любое время я знала, что вот у меня есть крепкое плечо. Я, когда мне было плохо, я могла к нему обратиться. Я знала, что мне вот погладить, все, у меня все болячки проходили. Могла пожаловаться, он меня защищал, я знаю. Хотя у меня три брата было, может, и это тоже. Это. Ну, я себя до сих пор чувствую как за каменной стеной. Нобэ гъунапкъэ зимыӏэж фӏылъагъуныгъэр щӏыгум щигъунэгъущ. Нэхъыщхьэр аращи, гъащӏэм и зэхэтыкӏа бэлыхьыр сыт щыгъуи наӏуэщ. Нэхъыфӏ хъур, а бын пщыкӏузым я быныжхэри къыхощыр. Дадэ Датки, нанэ Лиди псори ирогушхуэхэр. Лидэ и мыхьэнэр ин дыдэу унагъуэм епха псоми яфӏэфӏу щытщи, абы псори ирогушхуэр. Апхуэдэ дыдэщ Датки а ӏуэхугъуэм анэшхуэ бэлыхь зыхэлъым псори зэрыригуфӏэр. Икӏи жытӏэн хуейщи, унагъуэм и дежкӏэ лъапӏагъкӏэ зыщеӏэтыр езы Лидэ икӏи езы унагъуэм и унафэщӏитӏыр илъэс тхущӏым щӏигъуауэ мэпсэухэр. Кӏыщей Даткэ езыр зи пашэ унагъуэм гуфӏэгъуэм хэту хуэгузэвэну, ар яӏэтыну район администрацэхэм я унафэщӏхэр куэду щызэхуэсахэщ. Хьэщӏэу къахуэкӏуа псоми яхуогуфӏэр илъэс ищӏ хъуа нэхъыжьыфӏыр. Социалистическэ лэжьэкӏэм и лӏыхъужь Кӏыщей Даткэ къехъуэхъуащ республикэм и ӏэтащхьэ Темрезов Рашид. Хэгъуэгум и унафэщӏым къыбгъэдэкӏа унафэ къеджэжащ Абазэ районым и ӏэтащхьэ Кӏуж Руслан. Абдежым Къэрэшей-Шэрджэсым и бын нэхъыфӏхэм Кӏыщейр зэращыщыр къыщагъэлъэгъуащ икӏи республикэм и мэкъумэш производственнэ лэжьыгъэфӏыр беиныгъэм, гушхуэныгъэм зэрыхабжэри нэхъри ӏупщӏ къащӏащ, псом хуэмыдэу хэку щӏыналъэр зэрахуэбейм къыхэкӏыу, лэжьыгъэр фӏыуэ лъагъуныгъэм хуэлъэщыныр, егугъуныгъэм и пэжыр къызэщӏэӏэтэныр гъуэгу гъащӏэм и пэжыпӏэ щыхъуащ. Мис абы хуэгъэзауэ ди къуажэгъум и ехъулӏэныгъэр зыфӏэфӏ защӏэщ ди цӏыху псори. Я познакомился с Даткой Каровичем лет 25 назад. Встретился на поле с его сыном. Сэ сыӏущӏащ губгъуэм и деж абы и къуэхэм ящыщ Мурат. Ар сэ къыздэӏэпыкъуащ езым и чэнджэщхэмкӏэ. Сэ нэӏуасэ къысхуэхъуащ езым и адэ Даткэр. Апщыгъуэм гъуэгум и пэжыпӏэр куэдым нэхъ ди фӏэщ тхуэхъуу щӏидзащ. Абы лъандэрэ дэ а зэманым дызэрогъуэтыр, абы и унагъуэ псори фӏыуэ дызэролъагъур. Щакӏуэ Мусэлий, Ламкъуэ Альбинэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Адыгэ Шууей Хасэм мы махуэхэм хъыбар игъэӏуащ видеозэпеуэныгъэ зэрырагъэжьам теухуауэ. Ар хуэгъэзащ адыгэшым, адыгэ щэнхабзэм и пщӏэр лъагэу ӏэтынымрэ щӏалэгъуалэр нэхъыбэу мы ӏуэхум дегъэхьэхынымрэ. Мы зэпеуэныгъэр илъэс ещанэ хъуауэ адыгэ хэгъэгухэм щрагъэкӏуэкӏ. Мы ӏуэхум теухуауэ дэ зыхуэдгъэзащ Къэрэшей-Шэрджэсым и Шууей Хасэм и тхьэмадэ Астэжь Амир. Мы интернет СМИ къекӏуэкӏ къом и нэхъыбэу уи нэм и жагъуэ былъагъури, зэманым дэкӏуу дэри фӏы гуэркӏэ дыпеуэн жызоӏэ. Ди соцсетьхэр, СМИ-р, цӏыхухэр зэплъхэр фӏы гуэри ялъагъуу, хабзэм теухуауэ, щэнхабзэм теухуауэ. Нобэкӏэ щэнхабзэм теухуауэ зыгуэрэ урихьэлӏэми, Диӏа, дыпсэуа, щыта жиӏэу абыкӏэ допсалъэри дызэфӏокӏ. Ауэ дэ ди мурадыр диӏар нобэрей махуэм тедгъэпсыхьу, къэдгъэсэбэпу, щэнкӏэ, хабзэкӏэ, ӏэдэбкӏэ, динкӏэ щӏалэгъуалэм едгъэлъагъуну видеоролик зэпеуэ дощӏ. А видеороликым Шы хэтын хуей, уанэ хэтын хуей, адыгэ уанэ, адыгэ ӏэпслъэпсхэр, шым узэрелэжь, узэреӏэзэхэр къиӏуатэ хуэдэу. Псалъэм папщӏэ, мис мы сценарий гуэри вжесӏэн. Щӏалэхэр хъыджэбзым зэрыхуэкӏуэу щытар, унагъуэ зэраухуэу щытар, хабзэхэр, тӏэ, хабзэхэм теухуауэ. Апхуэдэ роликхэр нэхъыбэу къралъхьэу. Зэпеуэм хэтхэщ республикищри, Къэбэрдей-Балъкъэрри, дэ ди республикэри, Адыгейри, Шапсыгъымкӏи, Краснодар, адыгэ здэпсэу щӏыпӏэу хъуам зэкӏэ я роликхэр хэтыну догугъэ, апхуэдэ къабзэуи къахуэтӏуэхуа ӏуэхугъуэр хэтынуи, хэлэжьыхьынуи дыкъагъэгугъа. Нэрыбгэ дапщэ езыр мис мы ди Къэрэшей-Шэрджэсым и Шууей Хасэм хэтыр? Иджыри къыфхыхьэну хуеймэ, щӏалэгъуалэм ящыщу шы зыфӏэфӏхэр, мис мы ӏуэхур зыфӏэфӏхэр, сыт ящӏэн хуейр? Шы зрагъэпэщын хуей, къытхэтын хуей, къыддэлэжьэн хуей, ди зэхыхьэхэм къыхыхьэн хуей, ара. Нэгъабэ сэ си гум къызэрыкӏыжымкӏэ, хуабжьу ӏуэхугъуэ гъэщӏэгъуэнхэр евгъэкӏуэкӏа. Тӏэ, хэгъэгуищми, хэгъэгуиплӏми, мис адыгэ здыщыпсэу хэгъэгухэр фызэгухьурэ ди Къэрэшей-Шэрджэсми евгъэкӏуэкӏащ. Сыт мы гъэм фи мурадхэр? Мураду куэд диӏэ, ауэ мурадым пэмыщӏ а ебгъэкӏуэкӏыу хъуам мылъкушхуэ токӏуадэ. Зыкъызэрытщӏагъакъуэм елъытауэ, цӏыхум ди лэжьыгъэр ягу ирихьу щытмэ, нэхъри нэхъыбэж дыщӏурэ дыкӏуэнэ. Зигу ирихьыр нэхъыбэ хъу хуэдэу къысщохъу. Мэхъу, мэхъу, мэхъу. Ар зыкӏи хэмыщӏыхьауэ. ягу узу хэлэжьыхьу. Мис мы тыгъэхэми адыгэ шыщӏэ итлъхьа, шыщӏэри къэтщэхуа мыстым Бибердым дей. Адыгэ къамэхэри сытри а тыгъэхэр зэкӏэ зэдгъэпэща. Абы и уасэхэр мис мы къытхэтхэм хуэмурэ зэхыдолъхьэ, хуэмурэ зэхыдодзэ. Сытми, дэтхэнэ ӏуэхуми мыс ахъшэ кӏэрыщӏащи, ар къызэрыдэхъум елъытауэ ди ӏуэхухэри догъэкӏуатэ. Сыт щыгъуэ щыщӏэвдзэр, мис мы зэхьэзэхуэ зи гугъу тщӏыр? Нобэ. Нобэ щӏэдзауэ июним и япэрей махуэм дей видео хьэзырхэр махуитху ядот зэуэ си дей кърагъэхьыну. Мазищэ ныкъуэрэ ухэлэжьыхьыну зэман иӏэ. Нэгъаби ролик куэд щыӏа Кӏахэмкӏи Адыгеймкӏи щащӏахэ. Уеплърэ мыр щӏымахуэми гъэмахуэми зэпыту кино-кином хуэдэу дакъикъитхум щӏигъуу ролик бэлыхьхэр ящӏа щэнхабзэм теухуауэ. Нтӏэ, гъэмахуэра нэхъыбэу мис мы зекӏуэхэри сытри къыщызэвгъэпэщыр? Щӏымахуэм сыт фщӏэхэр шууейхэм? Щӏымахуэм мис мы ӏуэхухэм гъэр зэрыдгъэпсынэм дытопсэлъыхь. Мис мы нобэрей ӏуэхури ари зэкӏэ зэуэ къехуэхкъым, абыи дызэхохьэ, дыхолэжьыхь, дызопсалъэ, нэхъыфӏ зэрыхъунур зыдогъэзахуэ. Мы гъэм сытми сыт фи мурадхэр, сыт евгъэкӏуэкӏыну? Щӏэ гуэрэ къыхэвгъэхьэн фи мурад хьэмэрэ илъэс къэс мис а шыгъажэ сыт зэрекӏуэкӏхэм хуэдэу апхуэдэу зэрыщытынур? Мы гъэм иджыри оргкомитеткӏэ республикищыр дызэхыхьэу унафэхэр дгъэпсын хуей. Абым щыӏэщ лэжьыгъэ, республикэ закъуэ къызэщӏиубыдэу щыӏэщ лэжьыгъэ. Нэгъабэ Шапсыгъым зэрыкӏуам хуэдэу дришухэри, Къэбэрдей щӏыналъэми къикӏыу гъэр дгъэпсауэ иджыри зэтедубыдауэ щыткъым. Итӏани зыгуэрхэр къыддохъу нэхъыфӏыжу, зыгуэрхэр тӏэкӏу тхуэщӏкъым. Адыгэ Республикэм илъэсищэ зэрырикъуамкӏэ абы ӏуэхугъуэшхуэ кърахьэжьа бжьыхьэм шыгъажи шуджэгуи сыти зэхэту, абы я ӏэтащхьэ Къумпӏыл Мурати хэлэжьыхьу ӏуэхушхуэ зэблахын я гугъэщ, ари Алыхьым къадигъэхъу. Къапщтэу щытмэ, а я ӏэтащхьэр хуабжьу холэжьыхь, нэгъаби нэгъабзэу мы иппосферэм адыгэшхэр зэрытшэфам и кунцӏыр къыддэӏэпыкъуар а цӏыхура. Къэралым зыкъыпщӏигъакъуэмэ, мы ӏуэхур адэкӏэ хуабжьу бгъэкӏуэтэфыну щыт, ара? Зыкъыпщӏигъакъуэу къилъагъуу, тӏэ фӏым и гъуэгу зэритыр ялъагъуу щытмэ, псалъэм папщӏэ, мыст джигитовкэти сыти ирагъэкӏуэкӏыу Краснодарск крайм къэзакъхэми апхуэдэу мыст региональнэ бюджеткӏэ абыми зыщӏагъакъуэ, апхуэдэ школэхэр яӏыгъ, ягъасэ. Зыкӏи уи жагъуэ мэхъу иппосферэм укӏуауэ ахэм къагъэлъэгъуэфу, дыдейхэм къыщамыгъэлъагъуэкӏэ, ну, мыст спортивнэ школэ хуэдэу яӏыгъ дыдей, самбо, дзюдом хуэдэ къабзэу мори шуджэгур яӏыгъщи, езыхэм фэ фгъэлъэгъуэнэ жари дэ къытщогуфӏыкӏ, дыкъалъагъумэ, ди дамэ дэтшеймэ, ау, ар даурэ, фэ дэ къыфтетхауэ фэ хьэ фимыӏэрэ ар жари ягъэщӏагъуэ апхуэдэуи. Къэзакъхэм. Дэ. Ауэ апхуэдэу зепхьэн щхьэ мыс къэрал зыкъыпщӏагъакъуэу щытын хуей, зыкъыпщӏагъакъуэу щытын хуей. Ар здэбгъэджэгуныр, абы цӏыху езыгъасэми мыст мазэ хьэкъ гуэри къихьын хуей. Ауэ дэ ди зэхэтыкӏэкӏэ нобэ апхуэдэ тхузэфӏэкӏкъым. Фыщыгугъыу къыщӏэкӏын апхуэдэ хъуну? Догугъэ, Алыхьым жиӏэмэ, догугъэ. Мазэм и пщыкӏубгъум Мэзкуу щекӏуэкӏащ ӏущхэмрэ ӏущыцэхэмрэ зи фӏэщыгъэцӏэ еджакӏуэхэм я Урысейпсо телевизионнэ олимпиадэм и полуфиналыр. Къэрэшей-Шэрджэсым къыбгъэдэкӏыу абы яхэтащ ди хэгъэгум щекӏуэкӏа еянэ зэпеуэныгъэм щытекӏуа Уохъутэ Руслан. Ар Черкесск дэт ебланэ курыт еджапӏэм епщыкӏузанэ классым щоджэр. Арати, полуфиналыр СССР-мрэ Урысей къэралымрэ я щӏэныгъэлӏ цӏэрыӏуэхэм теухуауэ щытати, Уохъутэ Руслан хуабжьу акъылыфӏэу зыкъигъэлъэгъуащ икӏи адэкӏи финалым пхырыкӏащ. Хуабжьу дрогушхуэ ди лъэпкъэгъу щӏалэщӏэм и ехъулӏэныгъэхэмкӏэ икӏи дохъуэхъу мы зэпеуэм тепщэныгъэр къыщихьыну. Аращ ныщхьэбэ хъыбару фхуэдгъэхьэзырар, адэкӏэ феплъ нобэ дунейм и щытыкӏэнум фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ. Жьыр къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ метрипщӏым нэс секундым икӏу. Махуэм градус пщыкӏущкӏэ хуэбэнущ, жэщым градуситӏ щӏыӏэу иӏыгъынущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градус пщыкӏутӏкӏэ хуэбэнущ. Жэщым щӏыӏагъ-хуабагъ имыӏыгъыу щытынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус пщыкӏущкӏэ хуэбэнущ, жэщым щӏыӏагъ-хуабагъ имыӏыгъыу щытынущ. Черкесск и деж нобэ пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ, махуэм градус пщыкӏутӏкӏэ хуэбэнущ, жэщым зы градус щӏыӏэу иӏыгъынущ.